Saensuk City is famous among millions of people for its Bangsan beach, just an hour away from Bangkok, Thailand. But over time, the beaches are getting dirty. As a mayor here, we want to see Bangsan Beach to be the zero waste. It's one of my main duty to take care of our beach for both environment and also for the tourism. And with that machine, we hope that it will be the ecosystem for upcycling plastic in Saensuk. เพราะเราจะต้องการทำให้ทุกคนตระหนักรู้ว่าขยะที่มีมาเนี่ยมันไม่ได้ทิ้งเสียหายไปสูญหายไปหรือว่าไม่มีคุณค่าอะไรไม่มีมูลค่ามันสามารถแปลเปลี่ยนกลับมาทำให้เกิดประโยชน์ได้อีกหลายๆแบบ Grew up, I already saw a lot of garbage from the beach. If we look into it, kind of garbage is about the same. We have like a household garbage and fishery garbage and also some from the tourism. For monthly, we have to taking care of 150 tons a day. And I think for the beach, it's about like 10 to 20% of those. So it's about like a 10 to 30 ton. It depends on the season. Especially during the rainy seasons, when algae blooms turn the seawater green for a few days. If during this time, from March until October every year, they have more and more garbage from the sea because the current they bring the garbage from the riverbank from Bangkok and also from the province next to our Chonburi province and also some from the tourism, especially during the weekend. If you look at Bangsan Beach, you will find a lot of trash buried in the sand. The most common buried trash is plastic bottle caps, followed by rubber bands, and then cigarette butts. These items are buried so deeply in the sand that they're difficult to manage. And that is a big challenge for Bangsan, which requires everyone to work together and solve. That is our responsibility. That's why we have more collaborations like a university. And actually, we are lucky that we have Burapha University in the town. And we also have some like the other volunteer, like it's called Otolo in Thailand for the conservation of our beach. And we also have working with the organization from the government sector. And also, we also have more and more private sector to come to help us. These volunteers from the Marine Rangers Department of Marine and Coastal Resources are using a new innovation they had developed to pick up even the smaller pieces of trash. ชวนเครือข่ายของเรานะครับมาทำกิจกรรมในเรื่องของการเก็บขยะเก็บก้นบุหรี่ขยะชิ้นเล็กๆนะครับพวกหนังยางต่างๆซึ่งขยะเหล่านี้เป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบนะครับต่อสัตว์ทะเลหายากซึ่งจะเก็บได้ทีละชิ้นแล้วเก็บลำบากต้องก้มแล้วก็เงยมันจะทำให้ปวดหลังดังนั้นพวกเราเองก็เลยเกิดแนวความคิดในกลุ่มว่าเราจะทำยังไงนะครับที่จะทำให้เราเก็บได้สะดวกขึ้นและเก็บได้มากขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพดังนั้นก็เลยทำตะแกรงอย่างที่เห็นเนี่ยครับก็คือมาลากมันตอบโจทย์ได้ดีมากคือมันจะเก็บพวกก้นบุหรี่หนังยางนะครับต่างๆได้เยอะ The buried trash that they dug up will be sorted by the local environment volunteer group. This sorted waste will then be sent to the Saensuk municipality for recycling or upcycling. แล้วก็จะให้เขามาเล่นเกมเก็บขยะเล็กๆน้อยๆเนี่ยแล้วก็มาคัดแยกจะเห็นเครื่องที่คัดแยกของเราแยกนู่นแยกนี่ที่เป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณมาเที่ยวชายทะเลนะคะแล้วก็จะเกิดขยะเนี้ยขึ้นก็จะเก็บขึ้นมาแล้วก็เอาไปแลกของที่เราเตรียมไว้ก็สนุกแล้วก็ได้ประโยชน์ยางวงเนี่ยมันอยู่ในธรรมชาติแบบเนี้ยนานๆค่อนข้างที่จะเสื่อมสภาพและการนำกลับไปใช้ด้วยฟังก์ชันเดิมก็คือเอาไปรัดสิ่งของอะไรเนี้ยก็อาจจะไม่ดีเท่าเดิมแล้วเราก็เลยเอาไปแปลงทำเป็นลวดลายให้ปรากฏขึ้นในผลิตภัณฑ์ที่เป็นจานรองแก้ว
เพิ่มมูลค่าจากยางวงหรือว่ายางยืดที่ดูเหมือนไร้คุณค่าให้กลับขึ้นมาดูสวยสดงดงามขึ้นได้อีก Now, how about plastic bottle caps? Can Saensuk municipality recycle the top buried trash on their beach? We at our faculty, we do the research for separate the recycling waste. The idea about the machine that we get from our faculty staff, she just recommended me to take a look at the previous plastic Bangkok. Right now, we use the machine to transfer the knowledge of recycling plastic caps to the community. This is very simple and easy to use. You have to just put the plastic cap into the shredder, and then from these plastic chips you can put into the extruder, and then you turn on the extruder. After that you can form the flower pot. We collect caps from our community in Saensuk because every time that they came to our faculty, they bring their own plastic cap with them, and they are very proud of themselves that they can collect the plastic cap. For the next step, for to achieve the goal, I think we also need more technology because of this is a big thing. So we cannot do it alone. We have to have the collaboration with the other that who know more or even they know better, and we working together with them, and then we will have more efficiency. Have you ever tried fresh oysters? Aren't they so sweet and delicious? Bang San is home to the largest oyster farm in eastern Thailand. Just how big is it? Check out this vast oyster farm. It seems to stretch on endlessly. This is the Khao Samuk community, where oyster farming and shucking are the main sources of income. ชุมชนเขาสามมุกนะคะจะเป็นวิถีของการทำอาชีพแกะหอยนางรมแล้วก็จำหน่ายตัวสดหอยนางรมเนี่ยเป็นแทบจะเรียกได้ว่าเป็นอาชีพหลักของชุมชนนั้นเลยก็ว่าได้ส่วนว่าเปลือกหอยเนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีที่เหมาะสมเพียงพอนะคะที่จะเอาไปใช้ประโยชน์หรือว่าแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้มากมายนักเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่ามีเปลือกหอยนางรมเนี่ยกองทิ้งค้างไว้ในชุมชนค่อนข้างที่จะหลายบริเวณอยู่เหมือนกัน This massive pile of discarded oyster shells grows. Although some companies buy the shells to process them into animal feed, the amount they purchase is relatively small. And that's because if you look closely, these shells are often mixed with fragments of rope and cement, residues from oyster farming. These contaminants make it difficult to process them. Auntie Puak, the owner of a local rice soup restaurant in the community, could no longer bear to see the problem of oyster shell waste in the neighborhood. A chef by night, she spends her days teaching people how to process oyster shells into various products. ไม่อยากมีของเสียเกิดขึ้นในชุมชนคือเหมือนเราเอาเนื้อเข้ามาใช้ประกอบอาหารแล้วคือเปลือกเขากลายเป็นขยะเราก็ต้องเอาเปลือกตรงนั้นมาทำให้เป็นประโยชน์เป็นเพิ่มมูลค่าเอาขยะขึ้นมาทำYes, that's right. Add value to it. After washing and grinding the oyster shells into tiny pieces, Auntie Puak processes these into plant pots, home decorations, and even bricks. From worthless oyster shells into products valued at several hundred Thai baht. In municipality, we have the 25 communities. So we kind of working very close together. So we prepare the knowledge and we prepare some sort of like a budget, and then we let them to be part of the volunteer. And we also have some outside knowledge from the university, from the other organizations, and then try to train them that if you want your community to have a good environment, you have to help yourself and start from your own communities. We are studying a BBA, we are studying a business program. So we use our skills as a business in any subject to developing it.
As a marketing, we can do like how to make it like go further. As the business grow bigger, so exactly we can sell like more product. So we use the waste more to making our product, so it will reduce the original waste. เราเป็นส่วนหนึ่งในร้อยแล้วก็มีส่วนของที่ช่วยลดขยะในชุมชนเพื่อลดคาร์บอนในท้องบรรยากาศของเราให้มันน้อยลงหน่อยนึงก็มีความสุขอะแม้แต่เราจะไม่มีเวลาเพราะเราต้องมีอาชีพค้าขายแต่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าพอเห็นเด็กๆเขามาทำโครงการกับเราเนี่ยมาขอความร่วมมือจากเรามันก็อะไรดีนะเราจะได้ต่อยอดให้เขาไปได้เราจะสอนเขาเลยว่าคุณทำตัวนี้นะแล้วคุณมาต่อยอดนะเสริมอาชีพของคุณ Saensuk social enterprise is just one of many community-based tourism efforts that Saensuk municipality is supporting. They're even making study visits to neighboring provinces to learn about other people's good practices. แผนของการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็มีกิจกรรมภายในชุมชนแล้วก็ให้ได้เรียนรู้ถึงความพยายามในการทำมาหากินแล้วก็การจัดการสิ่งแวดล้อมหรือว่าการจัดการของเสียที่เกิดจากการทำมาหากินของประชาชนเนี่ยก็เลยถูกนำเข้ามาอยู่ในกระบวนการส่งเสริมเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวในชุมชนของเราค่ะ In 2020, Saensuk municipality announced their goal to become Thailand's first zero-waste beach. A lot of things have changed since then. Environmental laws and enforcement for beachgoers, as well as vendors, have immensely improved. And also thanks to all the people in the community, the volunteers, academia, village leaders, students, and the municipality who gave their best for the environment. In just 2 years, the city has won the Thailand Environmentally Sustainable Cities Award 2022. Not an easy feat by any means. But there is still a lot to do to become a true zero-waste beach. On the way that we to be the zero waste beach is a lot of things to do, and it depends on the many circumstances that we have to face with, but we have to figure it out and then we do it, and then we don't know that how long it's going to take, but it's our duty and also it's our dream that we need to reach our dream in the future.